Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Choyamba ndikufuna aliyense wa ino amene ali pano mumve mumtima paika kuti ndikuthokoza Mulungu chifukwa cha inu zikomo kwambiri. Mwandidikira palibe chimene ndakupangirani, koma chifukwa cha chikondi mwafika pano. Ndinati ndikufunse kuti chakuya mwadya inu mwadya zanu mulibe mulandu. Nonse muli apa mumadya zanu, palibe chipani chimene chingakunyadireni. Mumadya zanu mulibe chanu kodi. Koma nkhani ndi iyi, ziko lino mmene ine ndili vice president mu zoti tili ndi mavuto aliyense akuziwa. Koma nkhani ndiyonena kuti pakakhala mavuto timapanga chanu. Tikalupera Nyamata timapanga chanu. Muli pano usiku kulimba mtima osaopa mdima chifukwa chanu. Chifukwa chonena kuti mukufuna muzikhala osangalala, mukufuna mavuto wa achesedwe. Nkhani sikubwera pano uzangocheza. Mboma muli mavuto. Ndimanena ine kunena kuti ngati munthu salangidwa khalidwe lake loyipalo samalisiya. Ngati munthu salangidwa khalidwe lake samalisiya. Ngati pali chinthu chimodzi umatha kupita pamalo Anyamata tikalipani kutapa adakale inde ndina amene namba umatha kupita pa khomo pa ini yake iwe ndikukhala koma ndikumaona kuti kodi izi zikuchitikazi pa moyo wa munthu ndi chani ichichi. Mboma ili imene ndili ine vice president, ngati pali chinthu chimodzi chimene chimandidabwisa, chimene anthu ambiri chimadabwisa, ndichoti anthu amene akuba mboma akaba samathawiratu kumwamba iya amawomba ofesi mwathu momwemo, koma kuti amangidwe sakumangidwa. Ntchito zomwezi kuti apite ku ofesi angonyamuka nthawi yochedwa saopa chilichonse. Kodi inu munthu ukudziwa kuti ineyo ndikupita kukaonekera ndifuna ndikwatire mkazi, ungapita utalezera? Ungapita utalezera? Chaka chino ndi chamasankho, anthu kumakhala mizera ya mafuta zikuyenda. Imbalizi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti zoti ziko liyende bwino, zoti ziko liyende bwino. Akuluakulu tathandizana Nyamata wakhale chetapo tifuna kuti timvane anthu abwerera kumva uthenga izozo takhala ndi chete. Nkhani ndiyonena kuti ziko lino wa Malawi mavuto amene alipo titafuna kuti tithese angathe kutha. Koma vuto ndiyonena kuti anthu akaba ndikumadziwa kuti uyo ndi akuba, koma osamanga uyu akuononga ntchito osachosa ntchito. Zimenezo zimene kupangisa anthu usaopa kumang'omba. Ndikupasani chitsanzo. Kamuzu Banda president wathu woyamba anali ndi kampani imodzi ya sugar Sukoma, kampani imodzi ya sugar Sukoma, koma kampani imeneyo imapanga sugar kukwanira dziko lonse mtengo wabwino. Kamuzu kampani imodzi dziko lonse la Malawi. Ife nabwerapo tili makampani atatu: Sukoma, Uchalo, tili ya Usalima
ndi kutwanga kugonagona makampani omanga shuga atatu, shuga kumatula, shuga kumasowa, sikuizana ndikuti Kamuzu anali ndi kampani imodzi ya shuga, koma shuga amakala ochipa, shuga kumadzaza mdziko muno, koma ife tili makampani atatu, shuga osakwana, shuga kumatula. Ndiye ena anu muziti iwe ndiwe vice president uli momwemo utuuza chani? Ndiye ndikuyankha ndi chonchi. Munthu ukakhala nyumba mama yako china kale ukhala ufufu mamaka, ukhala makani maka, umadya zimene amaphika makolo ako. ukachokamo umaphika zimene iwe umatangoti umazifuna. Amayi ndi abambo kuja kuno kuli mavuto. Ine ndimanena kuti sungani namize munthu za mavuto, ndakulira kumuzi, ndimanena kuti ndimayenda ndavala makabulu awiri akhaki, koma chako mmanani kuti umaoneka. Pamene ndafika ine ndimati koma Ambuye Mulungu ndizotheka mmene ndinalili muja kufika na lero kukhala chonchi. Ndiye chimachitika nachi lizakhalapo tsiku likatalikire likafupikire, aliyense paeka Mulungu azamuweruza. Ine vice president uwu si chinthu chonyadisa kuti aine vice president ona ni magari moto zilibe ntchito. Izakhalapo nthawi zonsezo zizatha, manda ndizawondeka, mbokosi ndizawondeka. Izitu izi anakwerapo ena zonsezi. Kunali anthu anakwera zonsezi, kunali anthu amazungulidwa ndi asilikali, koma lero anazisiya zonsezo. Upresidenti, uvice presidenti, unduna si magari moto si bendera, koma kuyankha mafunso a anthu amene akusauka. Voti ya pa 16 si voti ya t-shirt, si voti ya nsalu, ndi voti ya chikumbumtima. Ungamaka chonga uzikazifunsa kuti kodi dziko landiyendera bwanji. Nonse muli pano pakhomo panu ndiye moyo wanu. Zoti blanket ulibe pano sitikaziwe, blanket kuti ulibe tikaziwira kunyumba kwako. Zoti chakudya ulibe pano sitikaziwe, tikaziwira kunyumba kwanu. Ndiye nkhani ya pano osafera chipani chifukwa cha fungo. Iyayi osafera fungo muzifunse kodi tikasita kuyika mwa ilili zimene zikuchitikazi zisitha kapena iyayi, muzifunse nokha. Ine ndifuna ndikusimikizireni boma kuti liyende bwino ndili momwe zosavuta kungomanga anthu akubawo, kuchosa anthu ntchito, amene ali akunja, amene ali kuno kumama wathamangisa zita kwawo, muona lisaziopa dziko litukuka. Anyamata ambiri apa simuli pa ntchito, ndiye mmanganizira kuti omwe ali kuma interview, ndiye mmapita chigulu, waononga transport yako, waononga chuma chako, kufika kuja osankhidwa kuti alembedwe ntchito, alembedwa kale. Fetereza imweyi fetereza manani makupuni mukoma zafuta izi iyayi kupepesa si usiku, kupepesa si kupusa apiya. Zinthu zikaonongeka kungobwera ndife anthu akulu maganizo athu timati titere, koma tili pa dziko lapansi zasokonekera zili chonchi. Epani tizikonza potere anthu amva akukhulupirira akukonda, koma zinthu zipotoke basino umangonama, zinthu palibepo umangonama. Kunamako ndiye choyipa kwambiri. Nonse muli pano ndikukuwuzani pa 16 September pokavota inu kale ndinu odya zache alibe mulandu mbadya zanu, mukavotera odya zache alibe mulandu. Akanganya okubawa achilibalane nakuti mboma ofuna kwamanga anaterotu
Achilima ali president ya akanakala president anali serious akanamanga zimene malakula zija takali pale patu kana Achilima malakula izieti ndikuti uli anthu akumba pana manyazi, uli anthu akumba munthu akuwa mboma analibe china chilichonse koma lero kuyang'ana zimene ali nazo wazitenga kuti zimenezo zinaenda kupita kwa anthu zotukwanizana ayi, zonyozana ayi, zopekerana nkhani ayi. Mmene pakali panopo ndikuyenda ndekha ndasanduka ndani wa anthu ena ayamba kundipekera ngambiri ndikumva nkhani musamumvere anapangasa kuti musamumvere nthawi yonse mnali kuti kusimanena bwanji iyayi timbane amakonda kuvina tumiyoni nawo kodi ntchito zimene ndimagwira ineyo kumalwa muzinyumba mwanthu kugawa fetereza zimene zichasitwa panga moti anthu andione umphawi ndimauziwa bali anthu amene amati koma ine ntakompeza MP ubwana uwu ndiopanda ntchito. Ubwana ngati anthu sakusangalala pa dziko mmudzi ubwana ndiopanda ntchito. Bebani tabwera mochedwa chimapeza anthu ponse pali ponse ndeti namauli pano pali anthu tinati tithamange tsakuoneni Mulungu akati kuti mukhale anthu opusa. Ndimauza anzanu kuti mwana akabalira umatenga switi paka kumbafa switi mwana kutontola. Munthu wankulu akulira ungati paka ungamuze sabana mzimu kuziwanu mukupangidwa paka akukabwera anthu ena t-shirt 10,000 5,000 choni mukulira ndi umphawi amwe andipanga landirani zitengeni zidieni kumapokavota woniazoche ambuya mudaliseni ambuya kuyang'anireni yapase litanzi zikukwabili. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.